IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kang runaan nga naipayan ti tulong dagiti mannalon ken mangalap iti probinsya kagiddan ti pannakaselebrara iti may kaduagasot katwalo nga founding anniversary ti Ilocos Norte. Iti panagbitla ni Governor Cecilia Araneta Marcos in batad na babaon na iti Office of the Civil Defense kat mangipaaya ti maysa nga unit to pick up nga usaran iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Malaksid iti dayta na ipaaypay ti 8 gasot a flashlight siya magasot kan sa nga pulo nga pala para iti nasao nga departamento. Kabayatan na nakaawat dahil mangalap kan manalon iti probinsya iti duwag pulo ket talo nga unit ti motorcycles nga daan iti sidecar, 7 nga traktor, 2 nga unit iti motorized bangka, dry net sa nga gasot a sako ti fertilizers kan 129 charity timba. Manipod iti PCSO wenno iti Philippine Charity Sweepstakes Office. May naigi ti raytoy nakaawat pa iti pinansyal kanda dumapay at tulong da iti kakailyana babaon matlaong iti gobyerno probinsyal. Dinayaw pa iti gobernadora da iti Manalon kas banwar iti probinsya kanda iti junior officials ti probinsya nga nakipagpaset iti nasao nga selebrasyon. Our beneficiaries for today will be the farmers, the fishermen, and the different barangays. Ilocos Norte is our home, and together with love and courage, we will honor our heritage, embrace progress, and encourage every Ilocano to dream bigger, reach higher, and believe in what we can achieve together. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.